Hasta Japón, sí. Espectacular, ¿no? Nunca tuve imágenes acá, así a este nivel de piso. Hasta Japón, sí, así. No, está vacío. Guarda! hinchada buena.